Takala basatafa nkosi malakathasi amayithai. Ngozi yasephakadeni Nkosi namathatha simalakathesi maphakatha. Hayi, oh. Makhosi! Ngena ngaphakathi, ngena. Makhosi! Oh. Umuntu angafa. Mabandla. Makhosi! Yo, Thai mathothola masai Takala sa. 24525 to the power of 6. Hayi besilapha na izolo Nkosi yasephakadeni wemavula kuvaliwe. Hey, Nkosi yasephakadeni ayikhona ma. Hayi. Makhosi ayitsanaka. Oh, kwangena wena kwawe nekhandlela lami. Hayi ngeke. Makhosi, Thixo wasemabandla. Makhosi. Dinengxaki sana. Ndifuna usombululwa nguwe. Kule weekend le ndisuka kuwe Makhosi nengxaki nalo umlenze uyabona uDumbile. Jonga Makhosi. Into eyenzekileyo abanye abafana basithengele utywala. Bazondibona ngawo basendisendlini ukuba hayi ndiyongo lento bebeyifuna. Hayi. Yo! Hayi. Makhosi. Hayi. Hey. Ingathi ulilanga kwa wena sana ndikujongile. Hayi Makhosi amakhulu. Hayi. Makhosi yimanga le ndifuna uqala undihlahlube ndikhe ndikujonge umkhondo wakho ubu right na. Hayi andikuthembi xa. Uyathetha umoya ngawe. Hayi. Hey uyathetha umoya ngawe. Uncokola ncamke ngokumoya ngawe. Hayi. Makhosi. Ndizawuxa ndihamba apha ndithi undixelele ntona. Hey ngase ndikufihle. Yo. Yazi ngase ndikufihle. Makhosi, yeke kunjalo. Makhosi namakhulu. Umhlolo ngaka. Hayi zange ndawubona. Yabona lo ndikuqala ngawe. Umhlolo ngaka zange ndawubona. Hayi mntana zange ndawubona. Zange ndawubona. Ndifunga ezasibhanqa Mandela. Zange ndawubona umhlolo nje. Hayi. Yo. Nithina ngokumabandla. Lilanga elindise lapha. Makhosi igene emhloleni. Yo. Hayi. Into ezakunceda. Makhosi izawundinceda phi le nto uthetha ngayo? Entweni yonke mntana nabona umhlolo ndiubonayo. Ungapha kwamandla. Yabona lona. Yo, ungapha kwamandla akho kwawena. Into yakunceda inye kukuba indoda. Hayi zakunceda ncam lo. Khe ndayibona le nto lilanga elindise lapha. Ezi moto ufike zigcwele apha uzixelela le nto uyixelela yona. Inkosi yasephakadeni. Unelanga gqithi. Tyhini xelela uba ndibeyindoda. Ngibona ngisakubaweni. Hayi. Sakubaweni. Hey mabandla. Moya ngendawo. Moya. Ngendawo.